Tuni Khristian upna man tungtawn pana Pasian thu le la a ngai thuzui mite tungah siangtho pumpi sanna tawh kisai theihhuai thu tawmcik khat kong hawmsawn nuam hi. Bang hiam cihleh thuzui mi pawlkhatte in ah Missa bawl tak ciangin siangtho pumpi pen siarawpa tung pan ahih kei leh siampipa tung pan bekin ah sang nuam se uh hi. Siampite kicin lohna, biakpiakna, Missa kibawlna munte ah siampipa a huh dingin communion minister-te kizang hi. Hih communion minister-te in siangtho pumpi a piansak loh uh hang, siarawpa ahih kei leh siampipa in thupha pia a, Topa Jesu si le sa a piangsa siangtho pumpi a hawmna uh ah siarawpa tung pan ahi zongin, siampipa tung pan ahi zongin, hih communion minister-te tung panin ahi zongin, kuakua tung panin i sang zongin, siangtho pumpi manphatna, siangtho pumpi vangliatna kilamdang tuan lo, kikhel tuan lo hi cih thu i thei ding kong deisak hi. A thupi zaw in ah bang hiam cihleh siangtho pumpi tungah upna le siangtho pumpi tungah zahtakna i neih ding thupi zaw hi cih thu tawmcik khat kong theisak nuam hi. Lungdam hi.